U tsola'an bey in kuxtal. Way ti' noj kaaj ti' Jo', je'elel tu 10il k'iin ichil yu'il febrero. Teen José Sabino Uc in k'aaba', jnaj Kowoj Uc. Kin bin ts'íibik u tsola'an bey in kuxtal. Te' tu chi' noj ja' Acul, ti' síijen ichil u lu'um Petén Itzá u k'aaba'. Jnaj Menche Uc in yuum, xnak k'iin Kowoj in na', k'áaxil wíiniko'ob tu kajmatil tu kaabil u kóobol, Lacantún u k'aaba'. Ti' kíimil in na' tu jaajil k'iin kin síijen. Ti' 30 k'iin ichil yu'il diciembre kimen in na', ma' yaanji' u láak' xch'úupal ti' yotoch in yuum. Chéen jali' óoxtúul mejen in suku'uno'ob. Ka taali' ti' peten ajk'iin yéetel u láak' capuchino'ob. Ti' okil ja' tu jool in yuum yéetel in suku'uno'ob. José Uc u k'aaba' in yuum, Juan yéetel Lorenzo yéetel Juan José u k'aaba'ob in suku'uno'ob. Ma' yaan náats'a'an xch'úupal uti'al u tsáat teen chuuch. Tu toajen in yuum ta tsajen ti' booxak. Ka ix okil ti' ch'éem, ka ix u ch'éemul xíimbalnajo'ob ti' noj yook ja' Cancuen u k'aaba'. Ka ix na'ako'ob xan ti' chichan yook ja' Subim u k'aaba'. Ka'ap'éel k'iin k xíimbalnajo'on pajk'éeyem in uk'ul, ka ix k xíimbalnajo'on ti' k'áax, ka k k'ucho'on ti' kaaj Sakluk. Ti' bini in yuum tu yotoch Bátab. Yuume', je'ela' in xmaana' mejen paal, kuxa'anto in taales teech, in k'ubik teech, bin in k'ube' in paal ta k'ab ich a wiknal. Láay u t'aan in yuume' beyo' tu a'alaj ti' Bátab.